Nyob zoo os cov niam cov txiv los yog cov me phooj ywg sawv daws os. Ib zaug no ces twb yog 4, yuav muaj 4 moos tsaus ntuj lawm. Ces muaj peb tus pog nyob rau teb chaws Amelikas na yom, nws kuj hais tias nyob rau teb chaws Amelikas ces nws muaj Christmas los yog dab tsi ntawd na, ces nws muab tau kuv ob tug me nyuam ntxhais no yog ob tug, nws ob tug nai khu hais tias nws xeem tau ntawv zoo zoo ces lawv coj nkawd mus xeem ntawv na, ces nkawd tau ob daim ntawv xeem tau ntawv zoo ces pog kuj zoo siab ces pog kuj xa tau ib qho nyiaj rau kom kuv coj kuv peb tug me nyuam pais noj ib qho dab tsi tej no na yom, ces peb cov niam tub yuav pais. Koj rau, koj rau. Tig tuaj tom no he. Tig tuaj tom no, sawv ua ke ua cum neb thaij ib daim duab tom me tub tso. Muab thaij duab tso. Ces peb yuav mus noj fawm na. Koj puas zoo siab na a? Ua tsaug rau pog lawm mas, cas neb tsis ua pog li, ua tsaug rau pog li, pog muab rau neb lawm. Koj ntshai. Mus tom no. Ua tsaug rau pog lawm, pog muab nyiaj los hos. Ob leeg sawv daws ua ke tom koj. Ua tsaug koj muab nyiaj los rau peb sawv daws na. Tab tom los hniav kuv pab me nyuam no. Ntuj, pab no. Pab no ces tab koj mas kuv puas yog? No ces pab no yog nyab lawv cov niam tub thiab. Pab. Neb noj npuv no, neb noj fawm no pab tawg. Neb noj npuv peb noj fawm, peb cov niam tub peb noj fawm. Tsis muaj fawm lawm, muaj npuv xwb. Nyob npuv thuav. Fawm me dau. Me twg nyag? Tsis tau, làm ba bác 20 cho ba đứa con làm bằng bác 25. Đây này, đây nó ib nti lawm ib nti này. Kav liam txiv ntxawm, qau cawv ces hais ntau ces muaj ntau ces kav liam. Qhov no tsis yog cai lwm hnub txoj li, kuv tso cai os ces txhob hais li yog hais ntau. Zaum ob, không ai tôi trả tiền, đó là cháu của tôi. Nói cái gì nó? Không, tôi trả tiền, sau này sẽ biết. Bao giờ tôi trả tiền đấy là cháu của tôi đấy, họ sống đấy. Còn cái bọn này, cái đấy còn hai bát là cho con dao tôi chiếm hết. Nyab, neb noj pem no nyab. Thịt lợn quá bố. Thịt lợn quá. Có cái luộc này là như thế này. Đấy. Một bát 25 không có à? Chưa là chú. Cái này ba bát à, ba 25 đấy. Ba bát 20 à, một bát 25 thôi mà. 20. Tôi cho chó mày đổi mày. Cái này 20 đấy. Bố mày cũng như chết cả xí nữa. Ủa, nên lò nên đưa. Tức là mấy bát đi. Bốn bát. Bốn bát. Một bát, ba bát 25 cho mà 20 cho ba. Tại sao mày làm cái bẩn như thế? Peb cov fawm tsis qab tas li os, lawv los sib ceg sib ntaus ntawm no. Txiv ntxawm, qaug cawv ces kav liam, lo lus ntawd tsis ua cas. Es koj hais los lawv twb mus tsev mog. Ha, nej tsis tau diav los? Me ntxhais, kuv tu siab los rau lawv, leej twg xav ua neej rau mas tuaj nug. Ho kev cai yuav dauv no mas kaum tiam kuv dauv xwb, lawv yeej tsis xam yus. Puas yog? Yog tej qaug cawv tej kav liam ntawm no yog pob yib. Qaug cawv ces mas bây giờ tôi trả tiền mày, lawv tsuam li mẹ tôi đá mày ra ngoài luôn. Tôi trả tiền mày, có giá trị gì? Trả tiền tao mày trả tiền đi. Mày nó bóng chở đi. Hu ta nó biết sao mà tôi. Tôi đã trả tiền tôi nói chứ còn mày đã nói mà mày có đi đánh tao á, mày là cái thằng chó chết. Mày cái thằng mà cứ đuổi tao mà đánh không mà. Ua ntej kuv yeej tias nej yog kuv cov me ntxhais Muaj Ncauj. Los sib ceg sib ntaus no ces cov niam tub tam no ces me nyuam ntshai ntshai ntshai. Noj tsuag me pab tawv, noj tsuag tsuag, noj me tsuag peb mus tsev os. Sib ceg sib ntaus no ces peb cov fawm tsis zoo noj tas. Nhưng mà nó phải làm đúng một tí. Nó có làm đúng ấy thì tôi bực với cậu. Kuv yog ib txwm mas kuv hais tej zoo yuav mas nej mam coj mus yuav, tsis zoo yuav mas nej muab koj tseg mus. Qhov mas kuv tu siab vim yog nws yog nej txiv neej kom tas nws ib zaug no lawm, thiab nws ho los tsam kuv mas kuv hais, kuv them 100 tiaj no noj, yog kuv yog txiv ntxawm muab yog. Kuv tias cov me ntxhais ntawm kuv tuaj ces kuv yog txiv ntxawm kuv sib teb yog. Yog tias lawv ua txoj kev cai no, nej tsis tau xeev tas, nej tau xeev. Mas kuv 100 tiaj rau nej noj. Nej tsis tau rau tias txiv ntxawm. Qais fawm qais npum. Tom qab ces nej ho paub tias tsis paub tsis nug. Peb ntshai tsis nco qab hu nej noj fawm li lawm. Tsis nco qab hu nej nrog peb noj li os, ntshai tshaj li os, tshee tshee li os. Me nyuam ces quaj doo li xwb. Kuv yog tus hlob, kuv hais no rau nej txoj kev ua neej ces ib leeg txom ib leeg, ib leeg tsis txom tiam sis mas yog lawv muaj ib tug pog lub mas kuv paub tus txiv yog tus ntxhais, tus ntxhais tus txiv ne yom. Yog tsis yog nqa tsam ua no mas kuv tuaj nto tas kuv tias koj mas tsis nqa, lawv no kuv qab. Koj li mas tsis mus siab no mas kuv npau tas xwb. Ntxhais koj niam no. Nej nyob los, koj yog koj muab tshaj los. Kuv hais tias dab laug kuv yog, kuv yog yom. Ua tias koj nco ntsoov ces ib tug yawm txiv coob tis laj xwb. Txhob tuaj mus siab rau kuv, kuv them lawm av tsis no. Yog kuv mas tu siab. Tsis tau hais qhov niam laus noj koj noj puas tag. Lawv ces lawv cia los hais lawv qhov, mas kuv xav tias lawv yog koj tus txiv los mas lawv yeej tsis tawm kuv li, lawv yuav zaum twj ywm. Ua cas lawv li rau koj noj puas tag tub? Koj noj koj hov koj no. Es koj tus txiv yog txiv nyob tias? Es koj tus txiv tsis tau los. Thov txim na, lawv los sib ceg sib ntaus ntawm no ces peb ntshai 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 tias peb cov fawm twb tawg paj tag ces peb twb tsis nco qab hu nej nrog peb noj. Ntshai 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 ces dhia tag li os. Tsis pom zoo tub. Tes nyab lawv cov niam tub no tom no peb lub rooj tsis tso noj. Cov niam tub no tos ntxim ntxim hlub. Ntshai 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 tes tshee tshee. Ua neej no mas, yog yawg yog koj tus txiv, koj yog yawg tus poj niam no mas, yog, yog thiab mas nws tseem muab kuv muag tshem thiab, mas kuv teev txoj kev cia no tsis yog los. Mas nws tias yog kuv nyiam nej tsis yog na, nej yog kuv tus muam na. Qhov no tsis tshua hais nws siab. Ces cia kuv mam mam xav rau na, qhov twg yog peb mam yuav, yog tsis yog txhob yuav. Nej hais li cas los nej hais ne. Qhov ntawm kuv lub mas kuv tau tis nis na. Ua tau mas ua, ua tsis tau mas, ua tsis tau mas txhob. Qhov me cas no kuv muaj tsis yuav xav lus. Yog muaj lwm tes yog tsis npum tsi, không cần biết. Yog tsis ua. Peb noj tag lawm peb yuav mus tsev. Sib sib ceg Paj Yib Hmoob thiab Paj Yib los sib ntaus ntawm no ces Dim mus txog nrad ne. Twb xaus leev nyau no. Làm can sao hả? Thế rồi lại quay về mắng mình. Tôi bảo con dâu trên kia nhưng mà họ bảo là bảo thế thì không được. Ôi, lấy một cân thế đi. Một cân à? 20 thôi quá. 20 rồi. À, từ đó cân một cân. Peb los mus tsev na, ib zaug no ces twb tsaus ntuj os, peb yuav mus no pem pem na. Sib ntaus puas tau nej puas ntshai? Ob tug ntawd ces muaj ib tug Hmoob na yom, nws los hais rau nyab peb hais tias, nej tuaj dab tsi no, hais li tias nyab wb teb tias peb tuaj noj fawm os no ces tus Hmoob no, tus Hmoob, tus txiv ntxawm no qaug cawv na yom, ces nws tias lo lus ntawd mas nws tsis hum li lawm. Mas kom txhob hais li, mas tus los nug ntawd mas nws ua hauj lwm ua tas npluaj thiab. Ces kom txhob hais tias nej tuaj dab tsi no, hais tias kom hais tias nej tuaj noj fawm thiab los kom hais li ntawd no na yom. Ces nws pheej cem ntau ntau, ces tus los nug ntawd thiaj los muab tus ntawd ntaus. Los muab tus ntawd ntaus ces tus ntawd ces mag ob nrig dawb dawb li os. Ua rooj, peb cov rooj khub thab mas qaug ncig leeg li. Ces nws qaug cawv na, ho tus ntaus no mas nws tsis qaug, ho tus los nug no tias qaug. Peb mus puag nram no los, peb tseem tos nyab lawm, peb tseem tos nyab cov niam tub, nyab tus me ab mas quaj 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 tsis kam noj fawm li. Txias npaum no tab sis kuv cov me nyuam tseem noj ke thiab tiag. Saib nej noj los qhov luag luag nej tias no los nej tseem noj dej daus. Peb yuav mus tsev os, nyob zoo nej sawv daws na. Txawm tias puag ta peb noj fawm peb tsis nco qab hu nej los nej zam txim pub os. Ntshai ntshai, Tsis nco qab noj fawm peb twb zoo siab os, tab sis mas lawv los nthe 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 ces peb ntshai ntshai ces peb cia tsis nco qab hu nej sawv daws nrog peb noj kiag li, nej sawv daws zam txim os. Ua tsaug ntau ntau rau pog koj qhov dej koj qhov nyiaj los rau peb cov me tub na. Koj twb muab los ua Christmas rau peb cov me niam tub sawv daws. Ua tsaug ntau ntau os, es thov kom yawg neb noj qab nyob zoo os na. Es peb cov niam tub ces twb yog tau pog yawg nej, nej twb xa xa rau peb cov niam tub peb thiaj li tsis txom nyem os, es ua tsaug ntau ntau na. Sib ntsib no peb mus tsev, tsaus ntuj ces peb mus tsev, ib pliag tos nyab los ces peb mus tsev lawm os.